Hey Aruba, back den bo cas pa Na Cas cu Edjean. Pero guess what? April ta bay ta un poco diferente. Full e luna aki nos ta bay spin off e programa aki. April lo ta totalmente dedica na Aruba su muchanan y adolescentenan excepcional. Nos lo bay explora profundo den nan mundo, scuchando nan perspectivanan, nan soñonan y nan ideanan pa futuro. Asina mes, nos kier scucha tur cos! Pero bo sa kico t'e parti di mas great? Abo tambe lo participa den esaki. Bo conoce un mucha of un adolescente extraordinario cu merece pa ta den e talkshow? Un hoben cu un storia unico, un talento scondi of un mente briyante? Bay riba nos paginanan di social media y nomina nan. E sugerencianan cu mas likes ta bira nos invitadonan pa aprel. Y guess kico mas? Na final di e luna, e invitadonan cu e entrevista di mas mira lo bira e rol riba ami. Asina mes, un di nan lo bay entrevista ami. Asina ta Aruba, mi kier scucha for di boso. Ken ta e mentenan hoben y briyante cu bo ke wak den Na Cas cu Edjean durante e luna aki? Ban selebrá nos lidernan di futuro! Mi ta topa bo online i no lubidá di sintonisá tur djaluna i djaranson pa Na Cas ku Edjean. Si bo ta welcome. Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Bon comienzo di april. Y manera cu bo wak e introduccion di awe ta totalmente diferente pasobra e luna aki, henter e luna aki, nos a dicidi cu nos ta bay haci'e totalmente diferente debi cu e biaha aki nos ke scucha solamente di nos muchanan y nos adolescentenan di Aruba. Nan pensamentonan, nan soñonan, nan ambishonnan, aspirashonnan, nan opinionnan riba tópikonan aktual den nos komunidat ku ta biba den nos adultonan. Anto masha poko biaha nos hóbennan ta haya e plataforma nashonal pa nan por vosiferá nan opinion, pa nan por kombersá, pa nan por duna nan perspektiva. I nos ta bai hasi esei e luna aki. Manera boso sa, si boso a wak mi den varios transmisionnan den pasado, vooral na festivalnan musical, boso sa cu mi ta encanta combersa cu mucha, mi ta encanta combersa cu hoben, debí na un dje cosnan cu cu ta tipifica nan con honesto nan ta. Nan no ta nan no ta pensa mucho prome cu nan contesta, just loke nan ta pensa nan ta bisa. Anto mi ta encanta esei masha hopi mes. Anto mas grandi bo bira segun mi mas nos ta pensa prome cu nos contesta, mas diplomatico kisas nos kier ta. Pero e bia aki e luna aki no, nos kier nos kier djis scucha for nan for di nan hopi bot kiko nan ta pensa y y con con nan soñonan ta y kiko ta nan opinionnan riba diferente topico. Danki pa ta hunto cu nos, danki pa ta den sintonia. Corda share e video aki cu hendenan cu por ta segun bo conoce e proximo invitado aki of por ta cu bo kier pa nan scucha su perspectiva. Pero tambe ta importante pa bo share pasobra nos kier pa abo pone nomber, nomina nomber di esnan cu segun bo mester worde invita. Sea e ta un mucha, e por tin, I don't know, seis, shete, ocho, cuatro, diesun aña, diesdos. E por ta un adolescente tambe, e por tin diestres, diesshete, diescinco. Esun cu mi ta bay combersa cune awe tin apenas diescinco aña y mi ta sigur cu e ta bay bira un combersacion hopi interesante. Si bo tin pregunta, bo por haci bo pregunta, bo por pone sowiso bo comentario. Cu mi haya chance mi ta wak den e comentarionan kico tur tin. Y si acaso bo ta mirando e programa aki na canal 23, ta importante pa bo sa cu e programa aki a tuma lugar dia 3 di april, djaranson, bibo y directo for di W Manor. Pasobra tur programa cu ta pasa na nos Isla Television ta pasa despues, after the fact, cu e programa tuma lugar en bibo. Y tur esnan cu ta den casnan di cuido, cu ta manda mi mensahenan continuamente, hopi danki pa ta pendiente, danki pa ta den sintonia. Esnan cu ta den Dòkter Horacio Oduber Hospital, nos ta manda for di akinan di W Manor, for di tur hende, tur creature kinan, e miho energia pa boso, the best vibes, pa boso por recupera, pa boso por sinti bon. Pero na tur hende, danki pa semper ta pendiente di Na Cas cu Edjean. Mi invitado di awe ta un hoben cu mawak participa den varios festival nacional. Y cada biaha cu e participa mi ta ripara un desaroyo hopi grandi den su talento artistico. No solamente den su habilidad vocal, pero tambe den su manera di presenta, den su interpretacion. Durante fin di aña, e ultimo añanan cu e ta participa den Festival di Dande, ami sigur ta un cu e ta laga impresiona cu e contenido di e dande cu e ta presenta y tambe e grupo cu e ta presenta cune, cu mi ta haya ta un grupo hopi pionero cu ta haciendo un diferencia den con nan ta ta trece padilanti nan arte y con nan ta nan ta mane popularmente ultimo tempo nan ta bisa con nan ta biba nan cultura. Mi ta haya hopi great di wak como parti di e grupo aki pero awe mi ta combersa cune Komo un individuo ku tin su pensamentonan, ku tin su soñonan, ku tin su ambishonnan, i sin bisa muchu mas mi ke introdusié i bis'é danki pa aseptá e invitashon. Reyan Ras, kon ta ku bo artista? Bon nochi, ami ta bon. Te kos ta bon? Sí. Sí? Kontentu ku bo t'ei? Kon ta ki fakansi? Hopi, hopi relaxing. Ba sera bo wowo i ba bis'é ku asina un smak? Sí. E kon bin? Bo tabata tin, bo ta tin hopi, hopi toetsen promé of tin hopi toetsen ta biniendo? Mi tin un, ta tin un CP den maart, ta tin, awor ta bai tin un CP den mei. Ke men tur, tur kos den e temporada aki ta manera les, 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 Ey, pero bo sa tempo ku nos a ta bai colegio, entonces tin tres CP week, no? Nan tin seis? Nos tin seis. Still don't get it. Tur cos a cambia, sí. Reyan ta, ta yu di un amiga di nos y nos a bay, dus hunto cu su mama, nos a bay meun tempo nan Colegio Urbano. Dus prome cu e programa cuminsa, nos tabata cordando the good old times. Pero obvio, cos a cambia y, y mi ta papiando cu un hoben cu ta, kico, binticinco aña mas yong cu mi. Sí, 25. Sí. Sí, 25 aña mas jong ku mi. Dus, kosnan ta kambia i, i, i teknologia ta avansá. Dus nos ta bai papia di tur esei den e programa. Awor, Rean, ami konosé bo komo artista. Mi a wak bo krese, souiso, ma mi a entrevistá bo den vários festivalnan ku bo a partisipá. Sí, sí, sí. Pa esnan ku ta mirando ku kisas no konosé bo òf por ta ku a djis yega di wak bo kanta, kiko ta e mihó manera Ku abo por introdusí bo mes na un hende ku awo apenas ta konosé bo. Let's say bo a kaba di duna e man, anto bo ta bai introdusí Reyan Ras. Ken bo ta? Wèl, pa kuminsá mi nòmber ta Reyan Marie Ras, mi tin diesinku aña di edat, mi ta bai Colegio Arubano i mi ta un kantante desde kuater aña. Oh! Desde kuater aña? Oké. Dus bo tin djesun aña kaba performing. I na colegio bo ta den cuanto klas? V3. V3. Ok, awo ami ta corda bo mama na school. Ami ta cord'é como un hende hopi keto. Por ta e no tabata entre su amiganan, I don't know, pero ami ta cord'é como un hende hopi shy. Den bo caso, bo ta mesun cos of bo ta hopi, hopi extrovert, hopi expresivo, of bo ta hopi keto? Wel ya, hopi hende sa bisa mi ta yu di mi mama. Kinan ke men ke si? Mi ta mesun loko. Oh! Ok. Ok. Dus bo, bo ta hopi hyper, bo ta... I bo ta hopi artístiko sowieso. Hopi, wel hopi mes. Wel, den e... Oh, aki mi ke bisa. Wel ya, tin hende bisa mi ta yu di mi mama, pasobra ami anto ami ta sinti manera nos tin ongeveer e mesun sorto di ambishonnan. Interesante, ok. Manera kiko asina? Manera mi mama stima karnaval. Bo tambe? Mi tambe stima karnaval un mundo. Ok. Nos dos ta mesun amante di kultura. Nice, ok. Nos dos ta kanta. What? Joanne? Tin por tin algo ku mi no mi no tabata sa, por ta mi no ta kòrda, por ta mi ta kanta. Pero pero ke to yori? Bo subi stage kanta si? Bo a subi stage? Ok, no, mi tin ku bai buska, bo tin ku bo tin ku yuda mi buska e video na Irian. El a subi, no, na misa no tin stage. Ah, ok. Pero nan a grab'é si ora e tabata performing? Mi no sa. Pero bo por bisa Eric ku bo pashon pa kantamento ta bin for di dje tambe? Bo sa mi ta kere ku si. Ok. Paso e no a bini mi tata. Laga mi ta hopi honesto. Bo tata no ta creativo at all, no ta artistico at all? Well, e por ta artistico, pero e ta hopi emosio, e ta canta hopi emocional. Kiko esei ke men, kiko mi por imagina ku emocional? Ban pone E ta canta den tono? Ok, I get it now. So, hopi, hopi, por ta no den tono, pero hopi expresivo hopi y emocional. emocional. Ok. Por ta esei magia DJ. Ok, awo, bo, bo first, bo prome recuerdonan. Si mi puntra besei, anto bo bai back hop, no, no tanto den tempo. Bo ta kora kuantu aña bo ta tin ku bo prome recuerdonan? Bo ta tin por ta casi 2 aña, 3 aña. Tin hende ku por ta ta haya recuerdo ora nan ta mas bieu, I don't know. Den bo caso con e ta? Ami ta kòrda, ami ta kòrda over di muziek anto, mi ta kòrda e biaha ei ku Mi mi no ta kòrda ki mi tabata hasi pero mi tabata den mi kamber anto mi mama a kaba a puntra mi si mi ke bai lès di kanta. No mi a bis'e si, mane masha entusias entusiast mes mi a bis'e si. Anto esei ta mi promé memoria Di di músika. músika. I bo bai lès? Si, mi a bai serka jufrou Etselin ku Oké. pa basta tempu. Despues di esei mi a bai serka jufrou Nicole. Van Eer Van Eer. pa vocal coaching. Ok. Ano mi tei si kachisi ku mi desde 10 aña. Ainda? Aha. Oh, e ta na... Ku juffrouw Mi ta Nicole. wonder si, si, paso hopi hende ta puntra mi, anto e ta un dje nòmbernan ku mi ta menshoná. Dus about vocal coaching. Sí. Mi bisa nan, bo sa mi no sa. Ok, awor mi sa ahora, mi ta pidi bo su number pa mi kuminsá Sí. manda mas hende serka dje. Awor bo a menshoná ku bo bai serka juffrouw Etseline promé. Sí. Ora ku un hóben mi ta imaginá ta bai serka Etseline, E no ta djis wòrdu eksponí na muzik, tòg? Bo, bo tin hopi kos segun mi ku boso ta hasi. Algun kansion ku mi konosé di dje, atraves di e kansionnan aki bo ta siña mas di bo, bo historia tambe. Sí. Kon, kon e eksperensia ei tabata pa bo? Ku Juffrouw Etseling semper tabata over di bo kreatividat. Awor aki si ku mi Juffrouw Etseling tambe ta hasiendo baile ku eseinan. Segun mi den e tempu ku ami a bai nos no a hasi hopi baile. Pero nos a canta hopi, anto e tambe ta bai over di expresando mi, expresando bo mes y gewoon pasando leuk cu muziek. Ok. Y cu Nicole, cu juffrouw Nicole, e ta un tiki mas serio mi ta imagina, pasobra ta gericht echt riba vocal coaching, techniek, etcetera. Pero back na e pasion ey pa muziek, Bo tabata sintié semper? Semper e tabata algo ku bo ègt kier a hasi, kanta? Bo sa si. Sí? Sí. Mi ta haña ku desde mi tabata chikito, mi semper a haña, mi semper tabata tin e pashon ei pa kanta. Anto, ya, tuurlijk, mi a sigui. E pasion ei no a muri, danki Dios. Kiko mas, kiko mas, kiko mas? E pas, mi a baila tambe. Mi a baila, mi tata gusta baila. Dus e dosnan ei bo por bisa ta e talentonan ku mas bo a desaroyá? Kanto i baile? Sí. Ok. Kon mi por imaginá un fiesta di famia kaminda Reyan tei? Bo ta buska un momento pa bo manera pone tur hende duna bo atenshon pa bo kanta pa nan skucha bo? Esei esei a pasa Bo sa ever? segun mi e tawata asina. Awor tur hende kier mi kanta Bo ta pero mi hasié? ta mane Bos tin ku e ta paga mi mane promé? Nan nan di ku ègt mane kanta un rato kanta un rato anto e ora ei mi ta bisa ah oke ta bon ta bon ta bon. Dus dus na na hopi enkuentro familiar parti di dje ta abo kantando? Bo bisa, bo por bisa. Nice. I kiko ta bo, kiko ta e cancionnan cu usualmente bo ta scoge pa perform den un encuentro familiar asina? Sa pa un tempo mi tabata echt canta Hopelessly Devoted to You di Olivia Newton-John. Ok. Pari, pari aña pasa segun mi esey, esey mi tabata canta mas hopi. Anto mi ke sa un, mi ke sa un biaha mi canta Abba tambe, pasobra tin e Tin e hende grandinan di mi famia ku gusta Ava. Okay. Pero e tabata hopi, hopi toevallig ku mi tabata gusta Olivia Newton-John, paso awor aki nos tin e production di Grease na Casa di Cultura. Ku bo ta parti di dje? Sí, ku ta Okay. biniendo den december. Nice. Hopi excited p'esei. Ki rol bo haya? Of bo no mag di bisa ainda? No, mi mag di bisa. Sí? Ki rol bo tin? Sandy. Bo haya rol di Sandy. Nice, okay. Kon excited esei a laga bo sinti? Esei I ta. mean, mi ta mi wak mi ta wak su cara ta bria awor ke ta bisa esei. El a hero al di Sandy. Ok. Sí. Pero pero Rean kon bin un kon bin un love song di un di un mi por mi por relate Sí. by the way, despues mi ta konta bo dikon. Pero kon bin yori komo komo mucha bo ta skohe un love song di Olivia Newton John di kon bo no a skohe. Ban ban pasa un rondo, un rondo, Bo sa, un bo sa rondo. kiko mi ta, mi ta kanta hopi Shake It Off. Mi ta gusta Shake It Off Ok, di Taylor tambe. Swift. Ok. Ora m'a bira un tiki mas grandi, m'a kuminsa, m'a kuminsa gusta um, Hopelessly Devoted to You. Ok. Esei, esei a bin segun mi par di aña pasá. Si mi habri bo playlist awor ku bo ta skucha music, kiko mi lo ripará? Ku mi ta skucha hopi diferente kos. Di diferente ages of hopi aktual? Bo sa e por wel di ta mane di hopi tempu pasá, pero mane e por ta di e aña aki tambe. Manera mi ta skucha bo sa mi por tin un playlist di Lana del Rey ku Taylor Swift tambe. Okay. I mi tin un otro di Burna Boy ku ku tur e afrobeats nei. Anto despues mi tin un manera di jazz. Okay. Dus e ta gewoon e ta ègt depende di kon ami ta sinti e Sinti. dia ei. Ah, okay. Kiko ta, si mi wak den bo playlist atrobe, kiko ta e kanshon di mas bieu? Hopi di nan ta timeless, pero kiko ta e kanshon di mas bieu ku mi lo topa? Ku ta ku ta hopi mas promé ku bo tempu, por ta promé ku bo a nase me. Bernardino Grover. Ta den bo playlist? Bernardina su kantika tambe, su kanshonnan ta den bo playlist? I mean, e no ta per se den mi playlist, pero mi ta You listen kanta nan to it. hopi. Ok. Ok, pero esei ta, ok, esei ta un artista lokal. Tin un internashonal ku Ku tin hopi tempu, por ta ku el a te hasta fallecé ku bo ta. Mi sa, mi sa at one point, no at one point, mi tin un jazz playlist ku Dream a Little Dream of Me aden. Ok. Di Bo ta un, bo ta un Ella old soul, Fitzgerald. bo ta, ok, mi ta ta expecting bo a bisa Ella Fitzgerald, ok. Bo ta considera bo mes un old soul den algun aspecto of no? Sí. Sí? Sí. Ok. Mi ta interesante pasobra mi bisa mi por relate ku sierto kosnan dor ku tempu ku ami tabata chikito, mi tin kuater o sinku aña, mi tabata mas mi a skohe semper un love song, no mucho bewust pasobra tabata mucha, pero di Ricardo Montaner, un kanshon ku yama Tan Enamorados, anto esei mi tabata kanta na tur fiesta di famia, full romántico, mi tabata usa un extension cord komo mi microphone. And this is not a lie, un bia coriente a dal mi, anto dje dia ei mi a stop di usa e extension cord, pero mi tabata canta e cantica ei si, y esei la bamba. So, mi ta, mi Oh ta ta my God. considera, um, ya, esei como beginning. Awor, de, bo a menciona hopi genero Sí. musical. Cua genero musical ta speak to you? Cual ta, cual ta atrae bo mas den tur? Oh my God, bo tin pone mi kies. Um, laga mi wak. Pa mi enjoy, pa mi pa mi enjoy anto mi ta echt den e vibe ta afrobeats. Afrobeats. Si ami ta sin si mi ta sinti manera si e ta un mi no sa kon pa splik'é pero semper si mi ta sinti mas lyrical e dia ei si mi ke echt buska kantika ni e kantikanan ku E letra ta bal mas ku e Wow. músika rònt di djele. Esei mi lo ègt skohe manera un Taylor Swift òf zo. Pasobra su letranan ta hopi bunita mi ta haña. Dus tin biaha bo ta focus mas riba, I would say, e melodia Sí. i mas por ta e musical arrangement around it, i otro biaha bo ta skohe mas e letranan. Sí, sí. Interesante. So, ami ta haña letra hopi importante den un kantika tambe. Pero Ok. ta gewoon depende di kon ami Kon bo ta ta sinti. sinti. Ok, pero awo si bo, si, si mi mester puntra bo, kiko ta bo, bo inspirashon musikal? Dus, esei ta un tiki Oh. diferente ku, ku genero musikal ku por ta bo ta gusta skucha depende kon bo ta sinti. Kiko ta ègt inspirá bo? E por ta un artista, e por ta un kanshon, e por ta un genero. Kiko ta bo inspirashon? Ku ta ègt un bon pregunta mi no a pensa di dje. Ku ta ègt speak to me. Of por ta un artista, no? I si bo ta bai skohe un artista, konta mi ta ta kiko presis bo ta atmirá di nan of di dje. Ok, ok, mi tin dos. Mi tin dos. Ma papia di Taylor Swift hopi awor ei, ke men mi ta bai menshoná Taylor Swift. Ok. Manera mi a bisa awor ei, su letranan mi ta haña hopi bunita i esei ta lokual ta. captivate, captivate tur kos. Lokual mi ta ègt atmirá di djele ta su songwriting skills i tambe su stage presence. Bo ta ègt pone atenshon riba tur e kosnan. Nice. Alright. I tambe si nos ta papiando ègt kultural, Bernadina. Serio? Sí. Ok. Pues ta echt, e ta echt biba e cultura. Wel tabata, pero. Bo. Ok. Bo tin un, bo tin momentonan ku bo ta tuma pa echt por ta Pasobra ta zona ku bijvoorbeeld den kaso di Taylor Swift, bo ta pone hopi atenshon na su lyrical ability. Den kaso di Bernadina bo ta focus riba e kosnan ki tambe, dus bo ta purba pensa por ta dikon el a skibi sierto konan òf kon el a hasi kinan òf bo ta analisá. Bo sa ora ora nos a bai hasi pilar pa Colegio Urbano, nos a bai siña e kantika ei, dor ku ami ta kant'el mi a bai skibi e letranan pasobra ya no tin un lyric video. Correcto. Dus ma bai skibi e letranan, anto tin un momento ke ta bisa e ta un galiña bringa na gayero. Anto esei ma echt, ma echt manera bisa manera, oké. Paso e manera ku ami ta interpreté ta, anto ku e ta bisando ke ta un galiña bringa na gayero. Ke men e ta e galiña ku ta bringa na e gayero, ku normalmente ta gai ta bringa. Korekto. Dus pa mi anto e ta bisando ku e ta e muhé ku ta bringando den un mundo òf den e tempu ei anto ku ta bringa den un mundo unda hòmber ta dominá i el a succeed tambe. Dus esei a ègt captivate mi ora mi a bai skibi nan. Ami tambe. Pasobra loke bo ta bisando ta loke mi a lesa den un buki di discography, discografia di e islanan aki den añanan cincuenta, sesenta, setenta y e tabata un mundo dominá pa hende homber. Anto un di esnan mas popular tabata e. Anto mi nunca a pens'é asina, pero berdad. E, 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 wow. Ok. Tin, tin mas kos di... Esei e sin, pone bo sinti full empowered e ora ei. Sí, anto um, Tin mas kos di kantiga ku... wel ja, kiko mas Of el a esei bisa? echt papia ku bo? Esei E pida ei. esei echt papia ku mi. Kiko mas el a bisa? Interesante. Uh, mira un pilar nací ayer. Ah, ya, dor ku Pilar, Pilar tambe ta un kantika di ku bo ta embracing bo edat, tòg? Sí. Pasobra e e semper ta bisa, yama mi bieu pa boso sa ta ken mi ta. Aha. Pasobra di bèrdat e ta bieu, pero e tin su nòmber. I e nòmber ei ta ègt poderoso pasobra e ta Bernadina Grovel. Ok, awor prome ku ta sigui, pasobra kinan mi ta sinti ku bo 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 ta ègt sinti bo empowered ora bo wak hende muhénan eksitoso, poderoso Yeah. den den komunidat. Yeah. Ta eksistí otro figuranan den komunidat di Aruba, sea ku ta na bida òf ku a fayesé, i no nesesariamente artista so, pero ta eksistí figuranan den komunidat hende muhé ku ora bo a skucha di nan nòmber i nan storia a inspirá bo? A empoderá bo? Tin mas? Joanne Helem. Oh, su mama! Tremendo! Ok. Joanne te pone bo yora bo. Ok, dikon? Um, paso, bo sa, djis paso ta mi mama. Ok. That's it. No tin miho kontesta ke No tin esei, miho. djis paso ta bo mama. E ta mi mama. Alright. Anto, Ami ta haña anto tur mama ta of mester ta un sorto di inspiracion na nan yunan, toch? Sí, I I e agree. ta mi inspiracion. Nice. Nice contesta. Nice contesta na camino pa di mama otro luna tambe. Hopi nice cu bo, cu bo, cu bo analogia di e cancion ei ta asina. Mi nunca a para keto mes na esey, bo sa, pa mi ta hopi honesto cu bo. I awo abo, danki na abo mi ta wak e cancion di un otro perspectiva awo. Danki na un hoben di diesinco aña. Wak, wak, dikon e kombersashon aki ta importante? Awor, bayendo bek na, na bo kantamento mes. Sí. Pa nos tur ku sa di e eksperiencia, di e desaroyo di kanto, etcetera, kada biaha no tin solamente momentonan ku bo ta sinti bon, pero tin retonan tambe. Sí. Kiko ta un reto ku ta bin den mente si mi puntra bo? Vocalmente, cu, cu bo a Vocalmente. yega di experiencia y cu bo a bo a surpasá komo un reto den bo kanto anto? Den mi Ki ta kanto. bin den mente? Ami lo bisa djis subiendo stage prome biaha. Ok. Paso ya pero ora bo subi stage pa prome prome biaha ya ami no ta ègt kòrd'é pasobra mi ta tin kuater pero mi ta kòrda ku ami ku kuater aña mi a bai hasi mi tabata den festival di tante Julie anto Fin di aña. fin di aña anto ki kantika mi a bai kanta? No e no tabata din din don e tabata. Bo ta tin cuatro aña, dje su Mi no ta ni corda e cantica, e cantica como a canta. E ta Aha, ingles, No, e papiamento? ta na papiamento. Y e Mi ta no por un- bin bij kiko ta. Nos a siña. Nos ta deseaba we bon Pasco, bon Pasco, un dia placentero. Esei m'a canta. Ok. Esei m'a canta. Anto, mi ta bisa un cos di mi mes, m'a subi e stage ei, anto m'a bai ca, m'a bai subi, anto m'a subi cu mi dos amiganan como mane, nan nan tabata mane mi back up, mi back up, bo sa. Pero eigenlijk nan no tabata supos di canta. Pero ami ami ta ta kantando asina, anto nan ta anto ami ta bira patras bisa nan kanta. Nan no ni sa nan no sa e letranan, ami ta djis bisa nan kanta. E ora bo ta ta ègt e artista. Mi ta ta. Pero wara, dikon bo ta ta bisa nan kanta? Gewoon bo ta ta full into it e ora. Mi ta ta asina into it ku mi ta ta mane, Oké. Kanta, kanta. Pero awor bo a skohe e momento aki pasobra e tabata e promé E biaha ta ku ta bo a subi e stage ta ta e i promé bo ta tin biaha ku. nervio? E momento ei ami no ta tin nervio, bo sa? Bo sa haya E ta nervio? mi, sí, awor aki sí. Sí? E ta meskos ku bo a bisa promé ku muchanan no ta ègt pensa ora nan bisa algu òf ora nan hasi algu. Anto ora bo bira adulto e ora ei Alblief? Mi sa, mi no ta adulto ainda. Awor ku bo ta mas grandi, anto, sorry. Bo ta pens'é un tiki mas. Bo ta pens'é un tiki mas. Ya. Di tur lokual ku bo ta hasi. Anto, komo mucha, bo no ta ègt, bo no ta ègt pens'é. Bo ta djis subi riba stage hasi bo kos. Anto esei. Ya, e no ta ta echt un reto pa mi, e ta ta mas un reto pa henter e resto di mi famia. Pa bo, e nervio y. Sí. Ya, ok. Awor, bo, bo a konta ku bo a kuminsá bai les, Sí. por ehèmpel, bai saka Juffrouw Etseline, dje bo a menshoná Sí. Juffrouw Nicole. Juffrouw Nicole. I mi ta imaginá ku, ku obvio bo ta haya diferente tipo di, di tèkni, bon, bo ta haya diferente tipo di training pa mehorá bo Sí, tèknik di kanto. sí. Kiko ta e un training ku bo por kòrda ku bo no ta gusta ètòl? I mi ta puntra bo e kontraste tambe kiko ta esun ku bo ta gusta mas, pero kiko ta e un training ei ku bo no ta gusta ètòl? Tin un training ku mi ta kòrda, esa esaki kinan bo ta ègt ripará Juffrouw Nicole ta ègt e vocal coach. Pasobra mi ta kòrda mi ta kòrda un par di biaha ku ora bo ègt mester e steun ei den bo barika Juffrouw Nicole a yega di pone mi bai na e muraya hasi mane wall sit. Ok. Ante ora canta. Anto esey ta yuda Bon um, training, traha bo steun, Hopi bon toch? training, Den bo sí. barrica. Anto esey, sa, ami no gusta esey mes. Mi Ok. no gust'é, pero mi ta hacié toch. I kua ta esun ku bo gusta mas? Esun ku mi gusta mas, um, hmm. Tur ta difícil? No, I don't Tur think ta, tur ta, Serio? no, no. Ok. Um, mi ta kere esun tur tur kos ku ta inkluí e ku ta inkluí bisando a e aa tur eseinan mi gusta. Ora e momento ku bo bai u E momento ku ku You bo don't like kuminsá that. mi no ta into it. Ok. Alright. Kuantu aña bo tin bayendo vocal coaching, bayendo les? Bayendo les serka juffrouw Nicole? Nicole, segun mi kuater, sinku. Nice. Ok. Sí. Tempu ku e tabata na Da Vinci. Sí. Awor e ta riba su mes? Sí. Bo ta imaginá? Sí. Ok. Awor, pa esnan ku ta mirando, doesn't matter, no ta importá nan edat, ku tin abilidat vokal, anto ku kisas kier mehorá nan abilidat vokal. Kiko ta e konseho di un hóben di 15 aña ku ta bayendo les di kanto lo por ta pa nan? Ku tin abilidat. Si nan tin abilidat vokal. Si nan tin, si bo tin abilidat vokal, 100% kuminsa bai vocal coaching, bai bo les, e koi ta ègt ègt yuda bo. Paso si bo kier desaroyá, e ta mas mihó bo desaroyá ku e tèknik korekto ku bo purba di hasié bo mes, anto despues bo tin bo ta hasiendo algo fout of bo ta hasiendo esei, anto esei sí por daña bo stem. Dus esei honderd 100% bai bo les, aunke mi sa tin biaha bo no tin gana di bai les bo ke drumi despues skol. Si mi ta papiando di. Mi por identifiká ku esei tambe, pero ok, sí. Totalmente di bèrdat. I ami mester a, ora mi a kuminsá les, i ami tabatin 3 pa 4 aña kantando, mi mester a relearn tur kos. Mi mester a kuminsá from scratch. Anto no tabata nada nice, pero hopi hopi kontento i grateful ku mi por a make mei i no a pèrdè mi stèm. Manera bo bisa e ta full full bèrdat. Kiko ta bo ambishonnan musikal? Bo tin soñonan grandi pa ku bo kantamento? Bo sa awor aki, semper ora mi ta chiquito mi, ya, mi tabata kier ta cantante i bo sa tin bia e soño ta bira un poco, o sea, unrealistic, pero ainda mi kier keda ku muziek den mi bida. Dus por ta mi no ta bay bira manera un pop star full riba mundo ke eseinan, pero toch wel ami kier keda ku muziek den mi bida, pasobra eigenlijk ainda mi no ta sigur di lokual ami ke studia, pero bo sa mientras mi ta disidí esei, mi sa ku muziek semper ta bay ta den mi kurason i den mi mente tur ora, all day every day. Pero ya. So e chance t'ei ku bo ta den V3. Si. Aki 2 aña si tur kos ta bon, bo ta slag. E chance t'ei ku kisas bo próksimo stap ei por ta un skol ku ta gefocust riba algo musikal òf algo ku tin di haber ku entertainment òf creative industries. E chance t'ei. Au, e t'ei, e t'ei, si. Pero no ku Te kere awor ku ki si. ba disidí. Mi no ta full set on anything ainda. Ok. Den bo karera di, mi por bisa 11 aña, musikal, bo a wòrdu konfrontá ever ku krítika òf kosnan negativo? Well, tur eseinan krítika ku eseinan semper ta bin. Dus bo tambe make me, make me hopi? No. Pero Ah, ja. Mama ta protektora, sí. Kritikanan semper lo bin den whatever ku bo hasi, pero lokual ta importante pa bo ta pa bo gewoon just ignore all of it. Si e ta echt criticism, bo sa tin biaha nan no ke mene na malo, por ta nan ke mene as feedback, ku si nan ke mene komo feedback, ami ta bisa tuma e criticism, tuma e feedback, anto just sigui mehorá bo mes. I si akaso e no ta krítika pa yuda bo krese, dus ignorá. Si e ta bon manera pa deal kuné, mi por komprendé, right? Bo por bisa. Paso si e krítika ta gewoon e ta kanta masha malu mes, e tin gusto di kanta, esei no ta un feedback pa bo tuma pa stòp di kanta. Esei mester ta bo, esei ta bo fuel, bo gasolin pa bo sigui. Wow, I love how you think. Ok. Si mi puntra bo si tin un kanshon ku bo lo ke master un dia. It's like one specific song ku bo lo ke gewoon ta the best at it. Tin unu? Si. Kua ta? Mi ta kere Defying Gravity, di Wicked, the musical. Defying, mi tin ku bai skucha. Mi konosé e musical, si, Wicked, the musical. Ok, pero ya ku bo ta menshoná musical i bo a haya e ròl di Sandy, por ehèmpel, bo ever pensa ku esei por ta un e ki ta e palabra pa endeavor na papiamento? Un. Hazaña pa futuro? Pa bo kisas desaroyá bo abilidatnan pa ta parti di musicals? Bo sa mi a yega di pens'é. Ok. Paso tabata tin un tempu mi tabata full on obsessed ku musicals at one point. Ku eigenlijk ainda mi ta, pero ami ta un persona ku mane gusta hyperfixate riba algu, anto despues mi ta mane, mi ta lag'é bai. E no e no ta ku e no ta ku mane. E no ta ku mi no gust'é mas, e ta just mane mi bia mi sa pèrdè interes mane haña I bo ta bai pa algu otro. Sí. Bai ki wak un musical? Sí. Kua? Well, no live, pero. Ok. Kua, kua bo wak? Hamilton, Six the Musical, kiko mas mi a ki wak? Si bo, si mi bisa bo skohe un awoki pa bo bai Broadway pa bo bai wak e live, kiko, kua bo lo skohe? Bon pregunta. Mi ta kere Moa Hamilton mucho hopi bia pa bis'e. Um, mi ta kere Into the Woods. Into the Woods. Si. Ok, mi bai hasi research di dje. Bo ever wak Phantom of the Opera? No. You should. I know I should. E ta riba mi, e ta Beautiful. riba mi lista di wa, di Wak. Ok. Awor papiando di di desaroyo, papiando di di cantamento, prome cu mi sigui cu preguntanan, mi no a puntr'é, mi no a pidié permiso, nos tin un video di dje. E no ta largo, pero si e ta un performance segun mi basta recien, cu m'a encanta masha hopi mes y mi por a scucha con madura su stem ta birando y con e ta desaroyando su habilidad vocal. Nos a pasa un pida di dje. Ey, by the way, tin, tin echt uh, comentarionan manera, um, na mi wak. Ey, ah, ma sali fe video, ok. Na mi wak, ma algo di evergreen. Ma tende ku bo tin bon stem pa kanta evergreens? Evergreens. Ah, no, I, I understand it now. Ese, dus, dus Leticia ku comment esaki, mi sa ku evergreens ta un di su cancionnan ku e ta gusta hopi. Ah. Anto e ta link bo stem sowieso ku esaki. Mi ta belaga bo skuch'é. Ok, si. Saludo pa tur hende ku ta mirando. Anto tin un hende ku a skibi mi artista hoben preferí. Saludo pa Viru, Verushka. Um, Rosa Iroskin a bisa mi ruman su bestie. Um, Giovanni Botman. Pero ki, el a skibi go Ench. Enchi. Di Reyen. Ah, Reyenchi. Sí. Ok, Enchi. Cuánto hende ta yama bo asina? Manera, Hopi. mi no ta bisa hopi. Pero esei ta echt Mira, e, e nomber di echt cariño cu mane- nan tin pa bo? Sí, Ok. sí. Saludos di Sayen y Dayan. Win di Dayan Cruz. Um, Monica Irving ta bisa, Rian mi yu sin dolor, artista. Dayan ta bolbe bisa hopi love pa mi pri, pa mi prima. Sa kita djis riba e video di, di, di Edgen. Mi, un djis mi tin go wak esun di Go Cultura. Pero durante e video mi a scucha cu, um, bo ta bayendo otro tipo di les tambe? Sí, mi ta bayendo les di teoria. Teoria musical? Cerca Angelo Kok. Ok, anto tempo, ki tempo bo cuminsa cu esaki? Segun mi a cuminsa 20, 21. Ok. Segun mi, segun mi ta bini bini un. I, i, i bo ta sinti ku hayando e lesnan aki di Angelo e kos aki ta habri extra, un extra mundo pa bo? Ami ta bisa ku si. Si toch? Paso awor aki mi no ta djis kantando kantika, mane awor aki ya mi ta bai bayendo les ku Juffrouw Nicole i mi ta hayando teoria, anto mi ta skucha diferente kosnan ku mi no tabata skucha promé. Anto mi ke sa par di tempu pasá den les nos a hasi ful e nos a hasi kunuku di seit, nos a sort of analis'é di su chord progressions, paso e chord e chord progressions nan aki den kunuku di seit ta usando segun mi nan ta usando e major scale, nan ta usando e harmonic minor, e melodic minor y su y e minor normal. Aki bo pone hopi hende go mane huh what are you talking about no pero I mean bo sa kiko bo ta papiando Si. Ok. Ami gewoon weg ta esei. Bay ki kanta e song ei? Kunuku di site? No. Bo lo kant'e? Si, tuurlijk. Ok. Mi sa, mi invita bo pa un concierto cu por ta tine aden anto por ta nos ta cant'e un duo of bo ta cant'e solo. That could be a great idea. Amazing idea, amazing. Ey, si bo mester describi bo mes cu tres palabra. Tres palabra. Ki palabranan bo lo bo lo usa pa describi bo mes? Creativo. Ok. Och, e koki ta hopi bon pa mi pensa. Kon kon mas mi ta describi mi mes? Creativo, determiná i Ki ta un otro palabra pa describi mi mes? Overthinker. Sí? Sí. Manera awo. Sí, manera awo. Ok, awo, ora ku programa kuminsá, ma, ma anunsiá ku e luna aki ta luna ku mi ta bai kombersá ku mucha i adolesentenan so. Sí. Mi, mi tin e feeling ku Nos ta bai encanta e goki asina hopi cu por ta nos ta bai verlengen cu mas luna, pero nos ta bai focus e luna aki na mucha y hoben so. Anto, awe nos tin un adolescente, mi tin un teenager mi dilanti. Obvio, si ami compara e tempo cu ami tabata teenager cu abo como teenager o cosnan ta hopi diferente, that's totally normal, pasobra tin desaroyo, tin hopi desaroyo tecnologico, cosnan Manera di nan diferente di hasi hopi kos. Pero kiko segun bo ta e challengenan, e retonan di mas grandi awendia pa un teenager, pa ta un teenager? E ta algo ku bo ever pensa riba dje? Bo sa mi no a pensa riba dje, pero awor aki mi ta. Lokual mi ta haña awor aki ta mas challenging, challenging, lo ta dealing ku bo insecurities. Pasobra mi lo bisa tempo naya no ta tin social media tòg, pero awor aki den e temponan aki bo por ta gewoon scrolling riba whatever app ku bo ta scrolling on, anto despues un otro hende por point out kiko nan ta insecure about, anto despues bo ta bisa oh my God mi no a pensa di esei. Anto dese bo ta bai wak bo mes den spil, anto bo ta ripara, ah mi tambe tin esaki, anto e ora abo ta bira automatically insecure about it. Algo mas ku mi ta haña challenging lo ta. Esaki ta algo algo ku a sosode ku bo? Mi no lo bisa el a sosode ku mi si, pero el a yegi pasa ku hende ku mi konosé. Alright. Kiko mas? Academic stress. Sí. Esaki ta, esaki ta relata, dus por ehempel na seis CP week por ehempel? U ta parti di dje? Oké, kiko mas? Sí. Mi ta haña, wel ya esaki no ta por ta pa tur hende, pero ya ami ta Ami ta den vwo, dus esaki por ta un poko mas stressful pa mi, pero Ora ami tabata den basisschool bijvoorbeeld, ami tabata un mucha ku ta haña acht, negen, tien bai gol. Mi ta mi ta kòrda un biaha mi a yora pasobra mi a haña un zes. No ta ami awor aki mas. Esei ke men ku de bes en cuando ora bo haña zes bo ta hopi kontento? No ku mi ta tin biaha, tin biaha tin biaha mi ta manda danki Dios, danki Dios. Pero Esaki a ka esaki a kambia ora bo bai esaki ta kambia tuurlijk ora bo bai voortgezet pasobra tur kos ta diferente tòg? Ja, si. Anto kinanan bo ta ripará tin biaha bo por wèl i ta un mucha ku ta haña acht negen negen tien pero e no ta bai over di e no ta e no ta bai over di ku bo ta asina sabí ah mi ta hopi sabí mi ta bai haña un tien e ta gewoon ègt bai over di Kon bon bo ta plania kos? Mi mama di rabia ku mi p'e koki pasobra ta hopi bisa mi tur ora pa plania mi konan. I bo no ta un bon planner? Mi no ta un bon planner mi ta haña. Ok. Pero mi ta hopi eens ku esei ta hopi importante pa bo. Ya. I tambe kon bo ta deal ku tur esakinan. Pasobra ora tin hopi kambio den bo bida e ta ègt bai over di kon bo ta deal ku tur e kambio aki. Bo por shut bo mes out, anto e ora tur kos por bai downhill after that. Pero e ora, esei ta kachó, òf bo por disidí di ègt deal ku e problema aki anto anto ègt conquer it. Paso e ora ei esei ta ègt e dos kamindanan ku bo por bai. Bo por òf deal kuné òf bo por gewoon ignor'é kompletamente. Den bo kaso, bo a skohe pa menshoná academic stress. Sí. Tin mas kosnan ku bo ta sinti ku ta por ta stressful den bo bida eskolar òf manera, ya, bo bida akadémiko, pero bo bida eskolar? Bo, bo ta sinti ku e expectations nan ta mucho halto pa boso of toch niet? Mm, expectations? For di esnan ku ta proveé edukashon na boso, dus maestronan, Mm. Ja, tin skol. bia si. Tin bia si. E ta ègt dependé riba, bo sa ken ta duna bo lès, ken ta esei, pero E ta ègt dependé riba e persona ku bo dosente tambe ta haña. Ok. Paso bo por tin un sorto un dosente anto ku ta ègt ègt pusha bo den su vak, bo sa por ta aunke bo no ta dje bon aden pero nan ta ègt ègt pusha bo pa bai dilanti, anto despues bo tin e otronan ku ta bijvoorbeeld gewoon nan ta expect esaki di bo, anto nan ta djis bo tuma esei. Anto e ora bo no ta haña e sorto di gana pa sigui tampoko. Abo a mak mei tur dos? Sí. Sí? Sí. I bo a mak mei tambe algun ku ta deskurashá bo? Ku palabra òf. Bo sa e no ta bai, esei no ta ègt directly pa mi, pero tòg wèl ku hende ku mi konosé mi a yega di wak esei pasa i mi ta haña esei Basta erg mi ta haña ku bo ta deskurashá e leerlingennan aki ku por ta nan no kier siña mes i esei ta ful un otro kos. Pero si bo ta wak ku nan no kier siña e ora mi ta haña bo tin ku sigui enkurashá nan tòg. Pasobra e ora bo ta haña un mucha ku ègt tin e potensial di sigui desaroyá pero e ora ora bo ta deskurashá nan E ora bo no e ora bo no ta haña un mucha ku ta yega na su potensial, nan ta gewoon sigui baha bai abou. I esei mi no ta haña te bedoeling ègt ora bo bai skol. Oké. E skol, si mi por konkluí segun loke bo ta bisa, skol lo tin di parsialmente tambe enkurashá bo pa yega bo potensial. Sí. Oké. Si tin algu ku awor aki Segun bo observacion y segun bo experiencia y bo opinion ta hopi valido tambe, no? Si tin algo cu bo por cambia den e manera cu bo ta experiencia education, bo lo cambia algo? Y si bo lo cambia algo, kico bo lo cambia? Si mi lo por cambia algo, e lo ta. Sa mi ègt no sa kiko mi lo kambia. Pero bo lo Ta echt un bon überhaupt cambia algo of bo bo pa soporta bo por bisa mi no, mi lo lag'é mane ke ta. No, mi ta sinti mane mester, ami ta haña mi ta sinti mane mi sa mi sa ku mi ke cambia algo, pero awor aki awor aki ku No mi por ta pensando pinpoint. e mi no por pinpoint Sí. kiko kiko ta specifically. Ok. Ta hopi interesante si pa scucha bo perspectiva. E ta algo si cu mi mi por bisa bo cu a biba den nos tempo tambe. Pasobra nos tambe mak mei y mi ta kere probablemente mayoria hende cu lo ta mirando bo ta mak mei situacionnan, educadornan, etcetera cu ta encurasha bo, cu ta bo sa purba pusha bo yega bo maximo potencial y tin cu no. Sin embargo, un kos ku nos tabata kombersá promé ku e programa kuminsá ta ku bijvoorbeeld bo mama ta ripará i mi tambe ta ripará ku awor tin mas atenshon riba e vaknan ku por ehèmpel ta yuda bo desaroyá bo abilidatnan, ban yama nan artístiko, pero eigentlik tambe bo abilidatnan kreativo. So pa mi ku pa bo ta kreativo no nesesariamente ke men ku bo ta artístiko. Bo por ta kreativo den vários kos. And you don't have to be artistic to be creative. Abo ta mak mei ku sierto vaknan ku bo ta haya na skol ta ta pone hopi mas atenshon na esaki? Paso mi ta wak duidelijk bo ta den tipiko kolegio urbano por ehèmpel. Anos no ta tin esei tempu ku nos ta bai skol. Ta tin Starry View ku ta manera un ya un ya un kiko ta un ekspreshon artístiko segun mi Maybelline tabata organis'é anto tur hende ku tin talento tabata tin chèns di eksponé nan talento. I bo tin Perangeli ku ta ku ta un docente por ehempel na colegio ku ta ègt pusha tambe. Bo ta sinti ku ku tin suficiente esfuerso i atencion riba e vaknan aki? Lokual ta CKV, ami ta haña ya tur e docentnan di CKV ta ègt ègt pusha bo den bo potencial creativo. Bijvoorbeeld un meneer Jadrick. Si nos tuma meneer Jadrick como ehempel. Si nos tuma e como ehempel, e no ta evalua mucha di con di con hopi bo sa di muziek. E ta evalua bo di con hopi bo a crece. Toch? For di un principio te na final. Sí. I esei mi ta Esei ta un haña very nice tambe approach, importante. eigenlijk. Mi ta Sí. haña esei un hopi bon approach pasobra natuurlijk ora un mucha bin di bijvoorbeeld, wel ja e ta duna les di mucha di ciclo basico bijvoorbeeld, di ora bo yega for di basisschool pa einan naturalmente tur mucha a bin di un diferente school, no tur no tur school ta duna mesun les di musica. No tur mucha tin e mesun mesun hopi abilidat ku un otro i mi ta haña esaki hopi hopi importante pa lokual ta muzik anto pa evaluá mucha di kon hopi bo ta desaroyá en bes di kon hopi bo sa. Ya. Interesting. Kiko ta kiko ta e kosnan ku mas pashoná bo ta ku nan banda di músika? Banda di músika. Mi ta haña mi mes músika. Of e ta esei so? E por ta esei so, no? Which is fine. Ya, ami ta haña mi mes hopi den músika. Dus mi no ta haña ku mi ta ègt focus riba manera un otro hobby bijvoorbeeld. Alright, okay. Dus esei ta ègt mi main thing. Alright. Awor, kon mi por imaginá boso den vrijlesuren of den pauze ora ku boso gruponan ta sinta huntu, kiko ta e topikonan ku boso ta papia di dje? E por ta as light as e persona ku boso ta gusta of e por ta as heavy as sierto topic ku ta biba den komunidat, por ehèmpel? Kiko ta e konan ku mi por imaginá ku boso ta papia riba? Wel, ya, e por varia, no? Mi por imaginá. E por varia. Paso, wel ya, e por wel, e por wel di ta, e por, e por wel, e bah, e por wel di ta algo ku a pasa ayera, anto Korekto. esei so bo ta papiando di dje. Bijvoorbeeld, lokual a pasa, lokual a pasa e siman aki ku e kachó. Esei ta Rest e in peace. topic aktual, Esei, right? esei mi ta kòrda. Sí, e. Si, esei m'a pap, esei mi ta, m'a yegi papia di dje ku mi amiganan. Tuurlijk nos ta papia di different things. Pero esaki ta e tópiko prevalente awor aki? Dus por ehèmpel e kachó ku a fayesé dor di maltrato etcetera, boso ta mi mi so a no pero ya ta vakansi tambe dus Sí, esei ke men boso sí, ta sí. Ah dus via Ya. WhatsApp of so? Ya. Kiko ta e app ku boso ta usa? No, at all. Nos ta tin di baina MSN Messenger, ICQ. Ok, pero awo WhatsApp ta echt e app ku boso ta usa pa komunika ku otro of tin otro apps? TikTok ta hopi popular cerca boso, right? TikTok, well ya, mi no, mi no ta kere mi ta echt komunika ku mi amiganan Via TikTok. via TikTok. Esei mi ta gewoon mane manda un video, haha. Exactly. Ya. Mostly WhatsApp. WhatsApp, Snapchat mi ta haña Snapchat, hopi. alright. I Insta? Insta tambe. Alright, dus bo ta chat ku Sí. otro via Insta tambe, Sí. por imagina. Sí. Awor bek na e tópiko aki, e ta un tópiko ku ègt a keda linger serka boso, dus ku boso papia hopi di dje, Ku e ta algu importante pa boso? pa mi anto sí, Ok. paso ya e ta maltrato di un di un kachó. Esei no ta, esei mi no ta haña ta right in any way. Kual a laga bo sinti? Esei a, bo sa, ora mi a skucha e koi mi a ègt, mi a ègt pensa, what the hell. Bo a wak e video? E rescue video? Mi no a wak e. Ok. Mi kier a manera spar mi mes un poko. Sí, ami ta tin Sí, me un mi feeling tata ei di tin ku mi no kier a wak pero mi di no, mi ta bai wak pa mi, pa mi, loke No. el a, el a, Ami di, ami di, ami no It's ta bai horrible. wak pasobra e manera ku mi lo sinti despues di dje. Ja. Ja, esei e koe a ègt laga mi. El a Sinti laga hopi mi. fastioso. Sí. Ok. Bo, sin embargo, e no ta un caso isolá i ta jammer, mi ta scucha esnan cu cu a mak mee e rescue aki bisa cu esaki ta esun di mas erg cu nan a mak mee. Sin embargo, lastimamente ta cos cu ta pasa riba ful e isla i ta pasa cu hopi mas cachó, por ehempel. Esaki tin di haber cu behavior di hende, e tin di haber cu actitud di hende, e tin di haber cu mane conciencia di hende. E cosnan aki ta cosnan cu bo boso sa para keto of abo sa para keto pa pensa ariba, anto por ta wonder con abo por haci un diferencia? Sí. Sí? Wel ya, ami como hoben y mi ta spera tur e resto di hobennan kinanan, nos ta e futuro. Dus ami ta haña tòg wel nos tin ku kuminsá pensa di kon anos por make un difference. Pasobra at the end of the day anos ta bai bira adulto, anto anos ta bai ta esunnan ku ta manda at some point. Anto einanan bo tin ku kuminsá pensa kiko ami por hasi pa hasi un diferensia den e mundu aki. Kiko mi ta haña no ta bon, kiko mi ta haña ta bon, ku por kambia. Si mi bisa bo, ya por ta e ta mucho on the spot i bo a bisa bo ta un overthinker, pero mi lo, si mi bisa bo, ok, mi ta duna bo e chance di bin ku un proyekto ku lo por tin impakto riba kon nos na Aruba ta deal ku animal. Kon nos ta deal ku nos maskotanan, por ehèmpel. Dus un proyekto ku lo mester tin impakto riba e e aktitut di hende, riba e e mentalidat di hende. Fondo no ta un issue, i pa hopi kos fondo ta un issue. Ta un dje issuenan di mas grandi ku tin. Johan sa tambe, bèrdat? Pero let's say ku fondo no ta un issue. Kiko ta un proyekto ku bo ta pensa ku abo lo por bin kuné Den e e e spirito ei di di ya bo ta bai ta adulto un dia, Sí. bo ta bo ta bai ta parti di e grupo di lidernan di e komunidat aki i bo kier hasi un kambio, bo kier ta un kambio. Kiko ta un proyekto bo ta pensa ku bo lo por presentá ku lo tin impakto riba komunidat? I ta ok si mi a pone bo on the spot. I ta ok Bo si a e pone ta mi on the spot. si e ta mane si bo tin ku tuma mas tempu pa pensa, it's totally fine. Nos por bai pa e next question, no ta problema. Bo ke pens'é i bin bek na na dje? Ok, pens'é pero no lubidá mi ta bai bin bek na dje. Esey ta un topico cu ta bibando actualmente. Sí. Dus con nos hendenan ta ta bay om cu mascota y y bo ta wak social media ta un plataforma caminda awo nos tur por expresa nos opinion y nos tur por bisa kico nos ta pensa tempo di nos tempo no no ta tin esey eigenlijk. Bo ta skibi un remitido por ta manda e corant anto ya awoki gewoon instantaneamente bo ta haci'e. Ta existi otro topiconan, por ehempel, cu ta hopi, hopi presente, y ta, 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 ta hopi presente den hopi conversacion, dialogo. Cerca e generacion mas hoben, un di nan ta con nos ta deal cu nos medio ambiente. E ta algo cu cerca boso, mi por imagina tambe ta un topico cu boso sa papia di dje? Mi ta kere cu si. Y con pa bo mes e ta? Con bo mes ta wak? Con nos ta como Aruba Pa ku. Medio ambiente. Pa ku medio ambiente, pa ku naturalesa, pa ku. Mi ta haña tòg wèl, ya, natuurlijk nos tin ku bai preservá lokual nos tin, pasobra nos ta un isla, nos ta un isla basta chikito, dus no tin hopi, no tin tantu land, tòg? No tin tantu espasio pa tur eseinan. Dus, ya. Nos medio ambiente, mi ta kere nos por stop di usa un tiki menos plastic. Okay. Mi ta kere locual ta betreft nos land di nos isla, mi ta kere esey e tin cu wordo mas konservá. Nos tin ku nos tin ku sigui konservá nos nos mondinan, nos matanan, nos bestianan. Paso tur eseinan nos tin piskanan den lamá ku nos ta tira plèstik anto nan ta muri pa via di tur e plèstik ei den lamá. Esei ta ègt un issue. Tambe den mondi, tur e bestianan den mondi, awor aki ku nan ta trahando asina hopi kos, nan ta trahando asina hopi hotel, edifisio. Bo ta adelantando mi próksimo pregunta, pero go ahead. Nan ta trahando asina hopi hotel ke eseinan ku uiteindelijk nos isla ta bai ta yen di hotel, anto Kiko mas ta bai resta di nos medio ambiente? Ok. Duidelijk ku esei tambe bo ta pensa riba dje i bo a papia di konstrukshon. Esaki ta otro topiko ku ta hopi presente den hopi kombersashon riba e isla. Hopi hende ta sinti ku e isla ta sinti kongestioná di tráfiko, di hende. Pero bo ta wak diferente opinion, pero hopi biaha e tin di aber ku e e Industria di turismo, e desaroyo di industria di turismo. Kon abo ta wak? Kiko abo ta pensa di nos industria di turismo aktualmente? Sí. Nos industria di turismo, ya esei ta nos main source of income, dus natuurlijk esei mester keda. Pero Dor ku tin asina, wèl ya ta bai tin asina hopi hotèl, anto uiteindelijk no ta bai tin asin no ta bai tin hende pa yuda den e hotèlnan tòg, no tin hende pa traha den e hotèlnan si mitad di nos isla ta hotèl. I esei mi ta haña nos tin ku kon nos tin ku. Stop di traha hotel mi ta haña nos tin enough mi ta haña tin enough pero turismo semper lo mester keda. Ok. Mi ta bai relat'é awor na nos papia di medio ambiente ku mester atenshon manera bo ta bisa. Ta duidelijk ku pa bo it's enough ku konstrukshon di hotel. Awo mi ta bai mas den bo área awor aki, ku bo tin djesun aña den dje, ku ta e área di arte, e área di kultura. Ta wòrdu hopi mas awo papiá ku Aruba tin ku bira un destinashon ku no ta focus solamente riba su solo, su beachnan i su lamá, sino un destinashon ku tin ku bai atraé hende pa otro kosnan ku e tin pa ofresé komo destinashon turístiko. Den bo kaso bo ta un artista, pues akinan bo tin un ròl kisas, no, mi ta kere bo tin un ròl hopi importante komo artista. Pa ta parti di loke e destinashon ta ofresé komo un authentic, un un eksperiencia auténtiko i mi ta bai mas riba e área artístiko i kultural. Bo ta, si mi puntra bo, i mi no ke hasi pregunta difísil, pero mi a puntra bo di medio ambiente, mi a puntra bo di turismo, pero nan mi bai djis focus riba kultura, pasobra mi menshoná esei, por ta bo ta bai pensa, oke, arte, kultura, etcétera. Kon bo ta wak e situashon awo pa e sektor aki? Bo ta wak ku mester di mas atenshon? I don't even know si si ta kos ku bo a kombersá. Bo mama tabata parti pa basta tempu importante, e tabata direktora di Kosecha. Dus bo mama a mak mei potensial, el a wak potensial, pero el a mak mei tambe ku hopi tristesa ku Kosecha mester a sera. Siendo ku Kosecha suppose ta parti di loke nos ta offer e turista, no? Pero kon abo mes ta wak? Kon kon pa bo mes e experiencia ta y mester ta? Toevallig, si nos si nos bai bek un tiki riba skol ku lokual nos ta papiando di kreatividat ke eseinan, toevallig mi tin un mi tin un proyèkt di traha over di turismo i Ya nos tin ku bai traha un video pa promove nos pa eigenlijk promove Aruba pa turista pero nos mi grupo anto a kis pa hendenan amante di kultura. Dus anos ta bai traha un video tokante Aruba nos isla anto nos ta bai promove esaki pa hendenan ku ta amante di kultura. Esaki mi ta haña mi ta haña e proyekto hopi leuk. Mi ta haña ku e sorto di videonan ki ègt, ègt, ègt hopi leuk, hopi leuk. Anto kultura na Aruba mi ta haña gewoon e mester ta, nos mester gewoon sigui biba nos kultura. Nos tin ku laga e kultura aki keda bibo. Manera ku TCA awor aki. Nos ta un grupo di hóben ku ta bezig ta promové nos kultura. I ku loke e ke men ku TCA ta Típiko Kolegio Arubano, right? Sí, sí. So eigenlijk ora un di bo koleganan a mesa mi TCA, mi ta mane TCA. Sí. Típiko Kolegio Arubano at. Sí. Be faster. Esei, esei ta loke TCA ke men. Sí. Esaki mi ta haña hopi importante manera nos a haña nos a hasi dande keseinan. Mi ta haña nos mester ta mas aware i nos mester ta mas amante di nos kultura. Paso awor aki ya nos kultura e úniko hendenan ku ta bai bib'é awor ta nos rubianonan. Pasobra e kultura ta di nos rubianonan, so e kultura aki ta di nos, anto nos un isla asina chikito. Dus si anos no promov'el, ken ta bai promove? Nos tin ku ègt ègt sigui bib'é. Papiando di promove, papiando di Típico Colegio Urbano, Mi a wak boso partisipá i mi a bisa Jaderick esaki un par di biaha. Bo ta yama e meneer Jaderick, right? Sí. Mi ta yama Jaderick, un amigu ku mi konosé hopi tempu. Mi ta gona e asina admirabel, asina impaktante, asina interesante loke boso ta hasi. Boso promé partisipashon segun mi den festival di Dande, por ehèmpel, tabata durante e pandemia ku no tabata mag di tin públiko, por ehèmpel. Boso a yega i perform, se tabata den un studio di televishon, anto boso a yega perform dande nan, ku paso tin hende ta bisa tende, ami no por sinta skucha dande paso e ta meunko. Sin embargo, boso a yega presenta algo ku apesar di ku ta e mesun tradishon musikal, el a zona full diferente. E manera di di tok'é, pero e manera di present'é, e palabranan. Papiando di di e palabranan, e kontenido, e ta algo ku abo ta bisa, por ehèmpel Jaderick òf meneer Jaderick, Mi ke focus riba esaki aña aki pasobra bo sa kanta di inklushon. Sí. E kos a ègt impaktá. Sí. Kon mi por imaginá e proseso di traha riba letra di Dande pa festival? Oké, wèl, eigenlijk e Dande ei no tabata nos promé partisipashon. Oké. E tabata segun mi festival di diesochi mart binti binti un, ku ami no tabata bai kolegio ainda, ke men si e tabata un tiki promé ku mi. Pero E letran e letranan di Dande aki Meneer Jadrick ta yuda komponé naturalmente i tambe Andley ku ta un studiante. tambe ta yuda komponé. Kuantu aña e tin? 17. Segun Wow, mi, si, ok. 17. Anan, anan dos normalmente ta traha huntu pa letra i mas tantu, mas tantu manera promé ora ami a kuminsá ku Dande e aña ei, mi mes no tabata ègt sigur di lokual ami ta di hasi pasobra ami nunka no a yegi partisipá pa Dande. Dus esei meneer Jedrick a mes a trese e temanan El a Ah, trece nan alright, dilanti, alright. pero eigenlijk e ta e temanan aki di Dande ta open pa any suggestions. Dus Pero sí, m'a ripará ku ta konan ku ta biba den bo kurason. Sí, Tópikonan ku sí. pa bo ta importante. Sí, Kosnan ku bo ta mak sí. mi na skol. Tin sierto di e letranan aki ku bo ta kòrda? Kiko bo a kanta? Over di kiko presis? Mi ta kòrda mi Dande di segun mi dos aña pasá. 2022 mi dande ta bai over di mental health. Okay. Mental health ta echt hopi hopi importante pa mi. E ta importante den mi famia, e ta importante pa e hobennan bayendo skol, e ta importante pa hasta, e ta importante pa hasta eigenlijk for e isla eigenlijk. Claro, E ta sí. importante pa tur hende paso e no ta djis importante pa bo tin bijvoorbeeld bo kurpa bunita pero bo mente tambe mester ta bunita. Lokual mi ta haña importante ta ègt ègt ta bo mental health, ègt pa tin kosnan pa bo papia di tur e kosnan ki ku hende siendo e ta un docente, e ta bo mama, e ta bo tata, e ta bo amigo, just talk about it. Bo ta sinti ku hóbennan di bo generashon ta papiando mas fásil over di kosnan ku ta molestiá nan, por ehèmpel? Òf tòg ainda tin hopi ku tin difikultat pa ekspresá i kompartí kosnan ku ta ku ta fastioso pa nan? Ami ta haña, ya e ta ègt dependé riba e persona. Mi ta haña aworakí hóbennan aworakí mi ta haña Nan ta papia basta di kon nan ta sinti, pero tòg wèl bo tin e bo tin e un dos muchanan ku tòg wèl ainda no ta papia di lokual nan ta sinti. Anto manera mi a bisa promé di ora bo sigui, ora bo ora tin kambio, bo tin dos opshon, bo ta òf conquer it òf bo ta gewoon ignor'é. Anto si bo ignor'é, most of the time bo ta bai atras. Ja. Anto p'e muchanan mi ta ègt haña hopi hopi lastig, hopi tristu eigenlijk ku dor ku nan no ta papia a nan mes ta bai atras. Un tempo colegio tabata tin un maatschappelijk medewerkster, sociale medewerkster, dus bo ta bai seki Sí. persona si Tin tin ainda. issues. Tin ainda? Sí. Oké. Sí. Dus e e persona aki ta ei tur dia na skol? Segun mi ku sí, sí. Alright. Segun mi tin dos. Un di nan toevallig ta mi tanta. Alright. Un bai Gail. Mi ke sa ta mirando tambe. I think, I'm not sure. Si no wak su su nomber. Sí, dus E sociale werkstersnan aki mi ta haña ègt ègt hopi importante. Asta asta si bo no por papia ku bo mama, bo docent, bo amigo, tòg wèl ainda bo tin un hende pa papia kuné. I e ora tòg wèl ainda bo por buska ayudo den un manera òf otro. Den tu den e tópikonan ku nos ta kombersando di dje awor aki, Bo a menshoná mental health. Sí. Nos a papia di turismo, medio ambiente, arte i kultura. Kua segun bo ta e tópiko ku i trato pa animal por ehèmpel, kua segun bo den boso peers, den boso kontemporáneonan, den esnan di boso edat ta e tópiko mas presente? E ta salud mental òf? I think tòg wel mental health. Sí? Oké. Pa mi e ta cultura. Ok. Pero tambe tur locual nos papia cune. Mi ta haña mental health den hobennan ta hopi importante. Si mi ta haña esey ta cual ta most talked about. Bo ta haya cu tin un necesidad, mane awe bo a haya chance di di papia y expresa kico bo ta pensa, pero bo ta haya cu tin Tin mester di mas kos asina aki òf tòg tin sufisiente? Plataformanan ku ku kisas mas hoben por por kombersá. Oh, mi ta haña ègt. E ta nesesario? Ami ta haña ku sí. Ah, no ta sufisiente? Ami ta haña ku mester mas. Mester di mas? Sí. Ok. E ora tòg wèl nos por haña un plataforma pa sigui bisa kiko nos ta pensa. Ok. Anto e ora E ora tòg wèl nos tur ta, no nos tur tuurlijk, pero tur e muchanan aki ku kier papia i kier tin un stèm, nan por, nan por papia anto nan por laga nan voice be heard. Wèl, on that, si si tin hóbennan mirando òf grandinan ku ta mirando ku ta sinti ku tin mas hóben ku Ku kier pa nan stem wordo skuchá òf ku bo kier pa nan kompartí nan pensamentu, mane mane por ta bawak e introdukshon di programa, nos hasié diferente bia aki. Ful e luna di aprel aki nos ta bai enfoká riba nos muchanan i nos adolesentenan ku kier kompartí nan soñonan, nan ambishonnan, nan opinionnan, nan perspektivanan. Nos ta bai gewoon hasi na kas ku Edjean totalmente dediká na nan pa nos por drenta den nan mundo pasobra nan mundo tambe ta hopi importante. Interesante, pa nos por scucha di DJ, ami ta curioso. Dus bo mag di pone nan nomber, bo mag di message mi, duna mi nomber di un mucha of un hoben cu bo ta sinti cu mi tin cu papia cune, y mane cu Reana bisa pa nos por crea mas plataforma pa nos por scucha di e bosnan aki pasobra e bosnan aki ta hopi importante pasobra mane el a bisa ta nan ta bay ta lidernan di di mañan, nan ta e futuro cu ta aki caba y y nos ke scucha di nan con nan ta pensa y y con nan nan ta mira Aruba y con nan kier wak Aruba. Awor e m'a puntra bo di inspiracion, m'a puntra bo eigenlijk di inspiracion musical, pero ta existi un role model den bo bida? Pasobra bo a menciona, bo a menciona bo mama awor, por ehempel, pero mi por considera bo mama tambe como bo role model? Of bo tin mas role models ku ku just ya I mean pa bo e tabata hopi duidelijk ku bo mama ta echt esun Sí. cosa importante pero Sí. tin mas? Ehm, como laga mi pensa locual ta muziek Mi role models pa muziek natuurlijk mester por ta mi mi docentnan di muziek, meneer Jadrick, meneer Angelo Cruz y juffrouw Nicole. Tur di nan ta echt big inspirations pa mi, locual ta muziek. Pasobra anan ta echt echt pusha mi den locual ami gusta y mi ta haña esei hopi importante tambe pa Nice. anything ku bo hasi. Pa bo tin un hende, bo tin un role model ku ta ègt pusha bo den lokual abo gusta. Pa bo yega bo potensial. Sí. Kiko segun bo ta e mihó konseho ku bo haya den bo bida? Bo bolbe pone bo on the spot aki. E mihó konseho ku mi a haña den mi bida? I kòrda ku ainda nos tin ku bai bèk na e proyekto, no? Ay, Dios. Pero kiko ta e mihó konseho ku segun bo bo haya den bo bida? Te ku awo. So segun mi ke pregunta mi a laga bo bida zona asina sinkuenta aña largu no. You're only 15. Pero kiko ta e mihó konseho ku bo haya te awo? Ora ora bo yega. Ora bo commit to something, you commit to it. Okay. Y locual mi ke men ke esey ta cu ora bo bin pa haci algo, bo tey pa hacié. Y e no ta algo cu bay, e no ta na, e no ta algo cu manera bo ta bin hasi algo, bo ta commit to it, pero despues no, bo ta chicken out, bo no ta hasié. No, toch? Bo prepará, bo ta prepará all these moments pa bo bin hasi esaki. Dus whether, whether bo ta scared to of whether bo ta asina excited pa hasiel, bo ta bin einan. Si mi tuma e voorbeeld di riba stage, Como voorbeeld, bo ta haci asina hopi toch, bo ta prepara asina hopi pa ta riba stage, anto despues den e un momento ey, esaki ta e one moment ey cu bo ta, you've been waiting for this all your life, no all your life por ta, but you've been waiting for this, you've been preparing for this, anto. E ora ora bo yega einan, bo ta bai hasié. I ken a duna bo e konseho aki? Mi mama. Dus kòrda, ora bo ta commit, make sure ku When bo you ta keep commit it to it, all. you commit to it. Ok. Hopi nice. Nos ta yegando na fin di programa, pero mi ta sinti ku mi por bai ku bo bijvoorbeeld te te nuebe ora i mei mes, pero no. We're not we're not gonna do that. Bo tin diesinco aña. Yes. Ki dia bo ta haci aña? 30 di october. Dus aña aki bo ta haci dieseis. Si. Aki dos aña bo ta cumpli diesocho. Si. Bo por vota, bo por haya, bo ta bai haya bo rijbewijs y bo ta bira un adulto. Si. Kico ta e un cosa cu bo ta look forward to mas? As an adult? Pa ora bo bira adulto. Bo ever pensa riba esaki? Let me think. E kos ku mi ta. Paso bo mane, mi no ta, mi no sa dikon mi no ta expecting Joanne bisa esaki. E ta look forward pa e haya un chauffeur. Esaki dos aña bo Okay. tin un chauffeur. Okay. Anto I kiko mean- abo ta look forward pa ta e chauffeur di bo mom? I mean, no specifically, pero pa mi kore auto, sí. Um, um, kiko mas mi ta excited to do? Gewoon, mi ta haña ku ora um, nos tin esaki, um, nos tin e idea aki ku ora bo bira adulto, um, bo tin libertad, e ta all this, e ta gewoon Mane asina amazing ku bo ku bo ta bira un adulto, pero mi sa ku tin hende bisa en realidad eigenlijk it's not all that, ku bijvoorbeeld bo tin un bo tin un adulto bisando bo eigenlijk no mi ta act mi ta wish ku mi por bai bek ku ora mi ta un teenager. Dus dus eigenlijk Pero mi, mi por identifica pasobra ora mi ta Sí. tin bo edad, ta te cosnan cu mi ta Mane, look forward aan. sí. Tur hende Independencia, Sí. libertad, Sí. cosnan Sí. asina y Pero Toch wel bo tin bo tin e pensamiento ey di am I really excited? So, No, di pero lo cual di lo cual tu hende ta bisa no ta so mucho leuk. No, it's it's a great it's a it's a beautiful ride. It's a beautiful journey. Pero mi ta kere abo bo journey ta bai ta hopi hopi successful, hopi exitoso. Bo bo ta zona mi un hende hopi hopi empodera. Bo ta zona mi un hende cu tin I don't know, tin algo di bo cu Fácilmente bo por laga un otro hende sinti inspirá. Mi, mi ta sinti esei den bo. Bo, bo ta laga mi sinti asina. Um, i e ta hopi refreshing pa mi kombersá ku un hóben di diesinko aña ku ta pensa manera bo ta pensa. Ta hopi, um, hopi interesting. Ki bo lo bisa un persona hóben, un persona ku kisas ta rònt di bo edat, pero ku tin, ku, ku tin, ku kier bai tras di su pasion, cu no necesariamente mester ta canto, e por ta, e por ta deporte, e por ta whatever. Pero cu toch tin e, ta hesitant, ta duda, tin e nervio ey. Ki bo lo bisa e persona aki? Bo nunca ta sigur until you at least try it. Dus hasta si bo tin miedo, hasta si bo tin miedo di hasi mane hasta si bo tin miedo di hasi deporte of bo tin miedo di kuminsá kanta, bo nunka sa kiko lo pasa si bo no purba at least. Dus esei eigenlijk mi lo bisa. Purba. Ku si, djis purba. Oké. Promé ku nos bai pa, so tin, mi tin Un blok di pregunta mas pa mi, by the way. Uh, pero promé ku nos bai na e blok di preguntanan, antes eseinan ta bai ta fun questions. Bo a pensa riba e proyekto? Mi duna bo chance pa pensa riba e proyekto. No, no, mi Ok, mi ta, mi ta bai, mi ta bai duna bo chance riba ora e programa kaba, bo ta bai kas, bo ta bai pensa trankil riba e proyekto. Anto den e próksimo edishon mi ta anunsiá kiko ta e proyekto ku Rian lo por introdusí na Aruba. Anto por ta mi por invita bo bek un dia soon, anto nos ta papia di proyecto. I don't know of nos por Nos haci un por panel haci. discussion cu, I don't know, cu tur esnan cu Ora, tabata. nos por haci un, Ah, bo a pensa riba un un, proyecto? ma, ma cabi pensa riba dje. Ok. Ma cabi, nos por haci un sorto di proyecto cu nos por haci cierto actividadnan cu cierto cacho, cierto pushi, cierto, No sa, cierto bestia cu nos ta haci e sorto di nos ta haci nos ta haci un sorto di actividad, ban pone Kada luna nos ta hasi e aktividat aki, anto tòg wèl e ora e ta trese atenshon na nos animalnan ku e bes aki por ta maltratá, pero awe awe riba e dia aki nos ta pone tin kiko 25 kachó e dia aki ku nos ta hasi aktividat aki kuné. Nos por hasi un fun walk, nos por hasi ku Nos por tin volunteersnan ku ta hunga ku e bestianan ki e ora tur e kachónan ki por haña e atenshon ku nan mester. Mi no sa dikon, pero Bakabi haña atenshon di mustache. El a lanta sinta Mi ke sa lo gusta e idea. He loves, he loves the idea, he obviously loves the attention. Obviously. Kon segun bo teenagers por usa boso bos pa ègt hasi un diferensia den mundu? Di buska e atenshon. Manera papiando riba e plataforma aki. Por ta por ta papiando di dje por ta no ta no ta trese e diferensia. Pero bo bo ta pone nos ku ta mas grandi pensa si. E p'esei e ta pone bo pensa. I esei mi ta haña bo mester tuma akshon den un manera of otro. Pero papiando di djele riba un plataforma tambe ta importante. Paso e ora e ora bo tambe tin bo tambe tin e opportunity pa papia over di locual bo kier haci y locual e metanan cu nos tin ta. E ora pa tin un plataforma Pa nos papia riba dje ta gewoon tremendo. Y taking action. Alright. Y sigui vocifera boso opinion riba social media. Sigui. Alright. Loke mi tabata kemen ke blok di pregunta ta, yegando na final di programa, ban wak kon hopi Oh sa my ta bai God. dura. Pero e ultimo preguntanan ki basically ta 20 fast fact Oh my God. questions. Dus ta pa nos, pa nos, pa nos hasi fun, ah, pa nos Ok. scucha fun answers. Ah, bo no mag di pensa hopi. Ok. Ami no a wak e preguntanan Oh, di mes. ok. Ma djis duna opdracht i bisa, make sure ku nan ta fun. Zorg pa e ta un preguntanan ku un 15 year old por kontestá. So, nos Ok. ta bai kuminsá ku e promé pregunta. Yes. Ok. Kiko ta e kuminda ku bo no ta gusta kome ora ku bo tin hopi hamber? Mi no ta gusta kome. Ora ku bo tin hopi hamber. Pero mi tin Pakiao. Ok. Nos ta dos. Ok. Kiko lo ta e, kiko lo ta un bon tema di fiesta pa bo cumpleaños? Um, Mamma mia. Ok. Bo lo disfruta mas pa babysit un baby of dogsit un cachó? Mi ta sinti manera e kia mi bisa kachó. Ok, dus pa awe, Pa awe, dog sit un sí. kachó. Ok. Bo lo preferá kanta manera Ariana Grande òf rap manera Nicki Minaj? Ariana Grande. Ariana Listen Grande, notes. ok. Mi no por hasi esei ainda. Si bo mester skohe pa pasa un dia ku e próksimo dos celebritiesnan aki, kua bo lo skohe? Pasa un dia ku Justin Bieber òf pasa un dia ku Beyoncé? Beyoncé. Ok. Kiko bo lo perde mas fácil, bo telefon òf bo kartera? Mi telefon. Ok. Kiko t'e sous preferí riba batata hasá ku pineapple? Au! Um, ketchup. Ah, ok. Ki superpower bo lo ke tin? Teleportation. Dikon? Um, paso mi semper ta yega lat, anto si mi tin teleportation, si mi tin teleportation, mi ta yega den menos ku un sekonde, anto mi no ta lat. Kiko segun bo, ok, wara, wara. Ah, ok. Kiko segun bo ta hasi bo generashon úniko? Um, nos tin social media i nos por pensa asina. Asina bo ke men direct. So, Mane. black or white? No grey? No. Ok. No, pasobra ami no ta pensa asina. Ah, ok, ok. Um, nos tin social media, anto nos tin e plataforma pa bisa kiko nos kier. Alright. Kon lihé bo lo por adaptá na, por ehèmpel, un Apple Vision Pro? No bon. Mi ta sinti. Si bo por a lanta mañan ku e abilidat di papia dos otro idioma, kua idioma esakinan lo ta? Um, Frances ku. Pourquoi? Paso mi tin un meneer di Frans, anto e ora mi por ta amazing at French. I kua ta e otro? Mester any Asian language, pasobra ora mi tin tur continent. And, ok, nice. Con un ice cream cu smaak di bacon lo por smaak segun bo? Mane bacon. Um, con bon driver bo ta kere cu bo lo ta dia cu bo cuminsa core auto? Mm, 75% bon. Ah, ok. That's fair enough. Ok, un raton ta cute? No. Awo un squirrel. How about un squirrel? Un squirrel ta cute? Ok, esi por ta cute, pero mi no por stop di ke raton. No? Sowieso un jaca, un jaca tampoco. Un, un raton y un jaca ta cute. Pero un squirrel sí. Un squirrel por, sí. Ok. Um, next question. E nomber Charlie, e ta pas pa un hende muher? Ah. Sí? Ok. Bo lo prefera di tin habilidad di lesa hende su pensamento of papia cu animal? Hende su pensamento. Ok. Ora di standing ovation, bo ta e promé of ultimo pa lanta ariba? So you're in the public now, you're in the crowd. Bo ta e promé pa lanta of e ultimo pa lanta? E promé. Nice, ok. Bon, si ta e ultimo tambe lo ta nice, pero mi djis lo puntra bo how, dikon. Ok, si bo por a pone un slogan ariba un billboard pa tur hende lesa, Kiko e slogan aki lo ta? Um, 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 un slogan. Um, yeah! Esei ta e slogan. Yeah! Yeah. Uitroepteken. Yeah, uitroepteken. E ta pone bo sinti bon. Yeah! Sí. Oké. Uh, oké, één voor laatste. Nee, wacht. Toch? Oké, bo lo preferá bai un vakantie den jungle of den un stad? Stad. Paso e stad ta un jungle eigenlijk. Concrete jungle like New York City. Yeah. Tin shopping, ah, bo gusta shop. Tambe. Ah, bo yega bai New York City by the way? No, mi kier. Oh, you would love it. Ok. Uh, dus un city vacation e ori. Si. At, at all no jungle vacation, cu raton den e jungle. No. Ok. Bo tin fobia di algun bestia by the way? Esaki no ta parti di um, e preguntanan. Culebra. Ok. Last question. Kiko ta bo go-to karaoke song? Hopelessly Devoted to You by Olivia Newton-John. You're such an old soul. Mi ta gusta e kantika ei masha hopi mes. Of Beauty and the Beat. Beauty and the Beast? Beauty and the Beat di Justin Bieber. Beauty and the Beats. Wat is mi ta kanta ku papi? Oh, stop. Um, mi tata semper ke mi kanta, ku mi kanta ei? Esun di Lady Gaga. Shallow. Ok. Nice. Tell me something, girl. Hey, thank you for telling me so much today. Uh, You're mi ta welcome so aprecia much. masha hopi mes. Y mi ta sinti cu nos tin mas cos pa conversa, pero nos a yega na final di programa. Bon, eigenlijk, mi no tin nodi cab'é, pero mi ke cab'é pasobra e programa tin cu bay Canal 23, anto si mi pasa tal tanto minuut, anto mane Ed, nos no por pas'é. Y mi ta desea pa mas di nos hende grandinan por scucha di nos hobennan, por wak nos hobennan. So, um, I don't know, por ta bo por bin bek den e próximo simannan, nos por conversa of bo por bisa mi, ey, mi ke bin cu un friend pa nos conversa y nos ta, nos, nos ta kisa topiconan. Pero mai esaki hopi nice pa por a papia cu bo. Mi ta Thank echt you. enjoy conversa cu, cu, cu hobennan. I love it. Um, pa nos scucha di boso perspectiva, di boso mundo. Y mi sa cu si Aruba ta den mannan manera di bo, nos isla echt lo ta den super bon man den futuro. So thank you so much. Thank you. Kico t'e message cu bo lo ke laga atras awe pa tur esnan cu ta mira awe? Um, un message cu mi ke laga atras ta si bo kier echt, echt haciele, just haci'e. Bai p'e. Yeah. Yeah. Hopi danki un bia mas. Éxito. Sigui disfruta di bo vakantie. Danki pa. Den bo vakantie saca tempo pa bin cerca nos. Semper bo ta welcome kinan. Thank you. Y hopefully den un proximo concierto very soon bo ta parti di dje tambe. Alright. Shona, hopi danki pa acompaña nos awe nochi. Nos ta spera cu boso por a disfruta di e conversacion aki, manera cu nos a bisa na principio. Cualkier mucha, cualkier adolescente cu bo conoce, cu bo ta sinti cu merece e plataforma aki pa e conversa cu mi, pone su nomber, manda mi su nomber, manda mi con pa comunica cune y nos ta invite pa nos conversa pasobra e luna aki ta e luna cu den Na Cas cu Edjean nos ta pone tur atencion na e soñonan, ambicionnan, opinionnan di nos muchanan di Aruba y nos hobennan di Aruba. Hopi danki un bia mas pa acompaña nos awe nochi. Nos ta topa den un proximo edicion di Na Cas cu Edjean, bibo directo for di nos cas, W Manor na Washington. Thank you so much. Take care.